Tini tangsalo Ganadhisa IPFT ni kaisa press meet khlaijakha. Thangnai April talni 3 salmario Youth IPFT Office Secretary Ganadhisa Oisen Tripura no bodolni tikhlai rijakmani. Bodolni tikhlai rimani Ganadhisa IPFT ni President Prem Sadhan Tripura tei Ganadhisa IPFT ni Secretary Charan Basi Tripura. Bodolo tikhlaima kitingwi tini press meet khlaiwi omo hai khe khlai maya hinwi sakha Youth IPFT ni President Madosa Tripura. Hambai. Tinini ei je media takhukrokno. Hingke chwng tini baidogoto kaisa press meet ma khaimani, tini Youth IPFT Ganadhisa division ni wngwi ei je executive body lakhwi chwng ma cholaikha, tamani khe tini thangnai 3 tarik, 3 tarik tini Youth IPFT office secretary Oisen Tripura no oboidho bhabe bohiskar khaijakmani twi. Je obo chwng nai naikha, guideline o bo 5 nong darai hin sajak article, hingke o 5 nong darai je oro kisu, kuno kisu chwngno janaimani kwrwi, chwngno kuno kisu sakojiya, emonki chini executive body chwng kuno jachai khaimani chwngno sujur riya mani bo khoroksa khaiye chwngno letter khoi rwkha, ei je Youth IPFT office secretary Oisen Tripura ni bohiskar letter. Ei chwng mani maya abono, hingke manini karono chwng tini baidhogoto tini 9 tarik May 2022 ni chwng achuklaiwi tini bono chini party ni je oboidho bohiskar no chwng accept khaiyawi chwng chini party no, chini Youth IPFT ni je Oisen Tripura no chwng party o chini youth o songothon larwgwi chwng party larwk laikha, hingke oboni twi chwng chini tama hinai ei je samung khailaimani hoite chini gaping daio chwng ninda khaio obono.